जेफोर रोहित शर्मा विराट कोहली इंडिया ना T20 वर्ल्ड कप पायरमान यागलक pro borok रिटायर नानानि announce khai रिखता बाखा बर खाइसा अब तो पुरा kaham ko nang iro tongo te kong player onya player no replace roman kaham kong umthai salaita nang Abhishek Sharma tongo Gill tongo Jaiswal tongo pura tongmanai en borok kang maika salaita tabo hingke borok wan sakna poila match jima be pura ekdom one side match hari thakata India bai jima be ni T20 match poila match in India na was jima be rok markha hari bekhata obon record khata India dia jobis ni poila match hari mani jepor Rohit Sharma Virat Kohli tangpur pura wais lagatar match 12 match paisi pura final paisi India na cup pairi khata Rohit be Virat Kohli tangpur kaispan match hari awoi tabo hingke borok umtai kwan sogota jesukman hindi Rohit Sharma Virat Kohli jaga no bang replace khanyan asak kalai haisi Rohit Sharma Virat Kohli jota belai kotor borong jota na kanan takun borok kebun jogota ong yakota iko yango ke Yuvraj Singh jota na ke kanan jogota kur haita tabo khon narok saime kona je Dhoni bai Yuvraj Singh je finisher jago ke fans phaime yang Sachin bai Virendra Sehwag jaga le phaika borong replacement le phaika haike to jaga Virat bai Rohit ni jaga no replace khanyan asak kalaiya Rohit bai Virat borok kunui international ni retire nai thangka tai borok khorong ni player no pura greatest player ta international joto bola no bok dominate khaika ta wa thaske Virat Kohli je consistency je batting tai Rohit Sharma je sokabuma ni je hitman ni je hit nok sain man busumar tabo o jaga sungmung kom ta hiang khorota sabo ongnai je Rohit Sharma Virat Kohli jaga replacement bro haike sabo dominate khan je world class ni bowling no was pura supraga ni last match khan sabo ongnai bowling no last phunung mani sabo ongnai je haike Rohit Sharma jesu bowling hamfan pura togin lach phunung mana hai sab ongi mano Rohit Sharma to baisi nak sainman je Rohit Sharma batting busung mar New Zealand bai amro wa trend ball ni trend ball bowling ka hamnu pura togin pura lach phunung khate Pakistan ke sain Afridi bolong busung mar khata nuguin mano jesu bowling kampan pajbo itu stock do Mitchell Starc bolong busung mar khata khana nugun ego pura 36 run dok tai Pat Cummins ni bolong to busung mar khata 100 meter sakab nuguin man ithangne wal kabo umna haike Rohit Sharma umtai tongman haike sabo phainai bo haike sab togoi mano sabong nai je Rohit Sharma Virat Kohli jaga bo sabong nai je Virat Kohli haike cover drive thunai tai sabong nai Rohit Sharma haike pura pull shot runai ei world cup pura 4 jona opener tongo haban 4 jona opener no kisa poichalo tongo ei 4 jona 3 jona pura full up ongkhorka haban kaisa se match ngo tai onyo match jogobrong ni bat ni run phan ongkhorma nugui manano Rudraj Gaikwad full up ongkha Abhishek Sharma full up ongkha Shubman Gill full up ongkha borong a full up ongma nugui chung tini umno borong no muitama khata borong no miss khaikata Rohit bai Virat Kohli no je world cup ani pare asuk markhan tongthong laika asuk markhan masal laika tai chung umdai kwa thik tum Rohit Sharma jaga Abhishek Sharma phayano tai Virat Kohli jaga Rudraj phayano Shubman Gill phayano ke phaimi borong jaga tai ke bo phaimi Abhishek Sharma tai tum sin IPL busuk markha to 200 strike rate chaka mangkhe sto ta ko jaga umon ma sana IPL no tai ba international by IPL onek different tong hor by sal IPL jekman ni rajdol din international ni raj khayana belai kheno muskil Shubman Gill jima ben ni bai thungpura dominant le khai kahai mano test match thungma hege thungsibul banabo 29 ball 31 run tam run mamo tai Abhishek Sharma bai Rudraj Gaikwad to run khai malia Abhishek Sharma to bani je debut match pura 4 ball 0 run ha 0 dak thungsibul bo dak pura last match yang chaka na bowling tu na okay nai makha na batting tu run nai makha o jaga Rohit Sharma henge to Rohit Sharma to bhai bele nong sign man ba busuk mar tok khamo ongi man bro phainai jara oile superstar oile mar tok man haipano je Rohit bai Virat Kohli ni jitau khuk jara tu borong ni marna ke fans bai mia obo IPL level sa IPL चौज मैच 400 ओवर रन खायो अभिषेक शर्मा 42 ता सकाबु IPL सुमन गिल 900 रन खाइ पेख्या हाइपन IPL बा इंटरनेशनल पुरा एकदम पुरा टोटली न पुरा डिफरेंट मो वर्ल्ड कप खेला तैसा अन्य रकम मंग थांगो सुमन गिल 30 बल 30 रन अब तमा थुंमंग कलाइखौ टेस्ट मैच थाइ सिंसियो बताइसा फाट टक हाके बा जगा बल कम थुइ मार्क टक हाके त अन्य रकम नङि थाका मनता आइसा सीजन IPL बतंगखा अमन परतै तंगमलिया दुइखान WTC फ्लपंखा ODI वर्ल्ड कप अहमदाबाद आ जगा फ्लपंखा गिल IPL नि सिकां मैच बो असुक क्वार्टर प्लेयर या IPL नि परि असुक क्वार्टर प्लेयर या रुतराज गायकर हाइने बो 583 रन खाइजे IPL ओ जगा बो खाइमालिया ओ जगा बा विराट कोहली हा ख्या नाइ थंगा नांगमानता रुतराज गायकर तै काहम को थंगा नांग हाइने हल्का शॉट नगैना जगा कैच आउट नङि थाका रान बागि बर हाइके थुं याखबा तामं खमो हाइके थंगा बर ताम 2026 वर्ल्ड कप पाइ दिमानबा हाइबन ओपनिंग चारजना पुरा किसा पुइतले तंग जसवाल Rudraj Gaikwad Shubman Gill Abhishek Sharma haipon ba Rohit bai Virat Kohli ni amta hike thunga thaka bro onek time nangne onek Virat Kohli Rohit Sharma bro koni 4000 ni saka run khai changa T20 wa borma replace khainen kom dang na ba na gnak ta ma Rohit Sharma Virat Kohli jaga sab replace khai mana nok talo comment khai tai thanga channel subscribe khai like share khai ta